Lub qhov uas peb yuav trade no ces nws muaj uas ob yam, xws li stock no ces peb buy nkaus xwb, ces yog peb nrhiav qhov hais tias nws yuav nce no. Xws li forex thiab crypto no mas peb kuj buy tau sell tau no ces peb kuj saib hais tias lub caij ntawd nws nyob rau sab buy los sab sell ces peb kuj caum tau li ntawd thiab xwb. Ces txawm yog dab tsi los puas chawj tab sis tus qauv no ces nws yeej uas mus tib yam nkaus xwb. Ces xws li peb saib txoj sab nyiaj ntawm no no ces yog hais tias nyob rau sab buy no ces peb yuav pom tau hais tias xws li qhov tus qauv ntawm no no ces tus qauv ntawm no no ces peb yuav pom tau tias tam sim no qhov qis tshaj yog nyob ntawm no. Thaum no mas peb xam hais tias peb tsis pom sab tom no no na yom. Ces qhov siab tas los ntawd no ces yog peb pom nyob rau ntawm no. Ces txhais tau hais tias qhov ntawm no yog qhov thib ib, qhov ntawm no yog qhov thib ob, qhov cheeb tsam ntawm no yog thib peb, ces qhov poob rov qab los kawg ntawm no ces thib plaub, ho qhov uas mus kiag rau saum no ces yog nws yog thib tsib no. Ces qhov peb yuav saib no ces yog thaum twg peb pom tau hais tias number peb ntawm no nws siab tshaj li number ib lawm no ces nws muaj zoo hwv tsam hais tias nws yuav nce lawm no na. Ces yog peb pom kiag hais tias number plaub no nws tsis los dhau number ob no no ces thaum ntawd peb saib kiag hais tias puas muaj ib tug qws pam ntsuab uas nws yuav kaw siab dua cov qws pam liab uas poob ntawm number peb los rau number plaub ntawd no no yom. Ces yog muaj no ces peb buy kiag cheeb tsam ntawd mus rau saum number tsib no na. Ces yog number ob mus rau number peb ntawd zoo li cas no ces number plaub mus rau number tsib ntawd nws yuav zoo li ntawd thiab xwb. Ces yog thaum zoo li ntawd lawm no ces peb yuav pom hais tias number tsib no nws thim rov qab los tsis dhau number plaub ces buy mus, ces peb buy zuj zus zuj zus li ntawd lawm saud xwb. Ces cov uas peb ho sell tau xws li forex thiab crypto ne, los yog Bitcoin thiab no ne, peb yuav ua li cas no ces tus qauv yeej tsis txawv li thiab xwb. Ces qhov peb yuav nrhiav no ces peb nrhiav hais tias qhov qis uas ze ze ntawd nyob rau qhov twg no no yom. Ces tam sim no xam hais tias yog peb tsis pom sab tom no no, tsis pom sab tom no no, ok. Ces peb pom tau hais tias qhov siab tam sim ntawd yog qhov ntawm no, qhov qis uas nyob ze ze ntawd yog qhov ntawm no. Ces txhais tau tias number ib no, number ob ntawm no, ces thaum number peb no yog nws los mus dhau rau number ib nrad lawm no ces nws yuav mus rau sab nrad lawm no na. Ces qhov peb saib no ces yog number plaub ntawm no nws puas los dhau number ob no, yog nws tsis dhau no, yog nws tsis dhau no ces nws muaj cov qws pam liab uas nws kaw qis tshaj li cov qws pam ntsuab uas nws nce ntawm number peb no tuaj mus rau number plaub no lawm no ces peb sell ntawd ces yuav los mus rau number tsib nram no lawm no. Ces ntawm number ob mus rau number peb no nws zoo li cas no ces number plaub mus rau number tsib ntawd nws yuav zoo li ntawd. Ces tus qauv uas peb yuav saib hais tias buy thiab sell no ces nws zoo li no xwb. Ces kuv coj peb mus saib kiag ntawm cov uas nim no qws pam tiag tiag ne peb yuav pom zoo li cas no. Ces xws li peb saib uas ntawm no no ces peb yuav pom tau hais tias qhov siab uas peb pom ze ze ntawd no ces nws yog qhov ntawm no, ho qhov qis uas peb pom ze ze ntawd no ces nws yog qhov ntawm no. Ces txhais tau hais tias yog nws dhau rau nram no lawm no ces nws tseem yuav muaj pull back rov qab tuaj mus rau ntawm no, ces peb yuav sell tau lawm nrad no na thaum peb pom zoo li no. Tab sis yog hais tias nws tuaj mus siab tshaj li qhov number ib ntawm no lawm no ces thaum nws poob rov qab los es nws los tsis dhau number ob ntawm no no ces peb yuav nrhiav tus qws pam uas kaw siab dua li cov liab uas nws poob ntawm no los mus no na. Ces thaum twg muaj tus qws pam ntsuab ntawd yeej cov qws pas liab uas poob saud los no ces peb yuav npais tau ntawm qhov ntawd mus rau saud. Ces qhov ntawm number 2 no mus rau number 3 ntawm no zoo li cas no ces number 4 ntawm no mus rau number 5 saum no nws yuav zoo tib yam nkaus li ntawd no na. Ces peb sib cog saib mus seb zoo li cas. Ces tam sim no peb yeej pom meej tseeb hais tias nws tuaj mus dhau rau ntawm qhov siab uas peb pom ntawd tas los lawm no na yom. Ces peb yeej pom hais tias nws sib txuas ua theem ntawd ntawm no no ces yog nws poob rov qab los rau thaj tsam ntawm no, es nws muaj cov qws pas ntsuab uas yeej cov liab poob saum no los mus no ces peb npais ntawm qhov ntawd rau saud ces qhov ntawm no mus rau ntawm no li cas no ces qhov ntawm no mus rau saum no yuav zoo li ntawd tib yam nkaus li ntawd no na. Ces peb yuav tsum tau ua siab ntev tos xwb os. Cov no ces yog qhov nyuaj tshaj ces yog qhov hais tias puas ua tau siab ntev tos no na. Ces tam sim no pom tau hais tias thaum nws poob saum no rov qab los mus no ces peb pom tau tias tus qws pas ntsuab ntsuab ntawm no na, nws kaw siab tshaj cov qws pas liab uas poob los mus kawg nkaus rau nram no lawm no ces qhov ntawm no yog qhov uas peb yuav tau npais qhov no lawm saud no na. Ces sab no li cas no ces sab ntawm no rau saud nws yeej yuav txawv tsis deb ntawm qhov ntawd thiab. Li no ces yog li ntawd no ces peb npais qhov no lawm saud. Ces lawv yeej muaj cov uas tsuas ntawm no thiab. Ces thaum pom tau li no no ces peb hais tias peb qhov stop loss nyob rau ntawm no, ces peb qhov target los yog qhov TP nyob rau saum no. Ces thaum tau li no lawm no ces peb npais tau li no lawm no ces tsuas yog seb yeej los swb lawm xwb no. Ces tam sim no mas peb yeej tos seb yuav zoo cas xwb. Ces yog thaum peb pom tau tias qhov nyiaj yog peb yeej no ces yuav ntau dua li qhov peb swb li ob npaug los ntau dua lawm no ces peb npais xwb os. Ces tam sim no peb npais lawm ces peb saib seb zoo li cas. Ces thaum uas peb buy los yog peb sell lawm no ces peb yeej tsis muaj ib zaug hais tias yuav tsis pom peb yuav tau nyiaj ntau ua ntej no na, ces peb yeej pom poob ua ntej peb tau no. Ces qhov ntawd yog ib qho uas normal xwb. Ok, ces peb kuj yeej qhov ntawm no lawm thiab. Ces thib no peb ho los saib seb uas sell ne ho yuav zoo li cas no, yog cov sell tau no ces sell ces yeej tsis txawv qhov buy thiab. Ces xws li qhov uas nim no siab peb pom no ces yog cheeb tsam ntawm no, uas qhov qis peb pom no ces yog qhov cheeb tsam ntawm no, ces thaum uas peb pom ces yeej zoo li no. Ces yog hais tias nws mus siab tshaj qhov no rau saud lawm no ces nws muaj rov qab los no ces peb tseem yuav npais tau no lawm saud no na. Ces peb yeej tsis paub li, peb ntsia seb nws zoo li cas xwb, tab sis qhov ob qho peb yuav saib no ces yog qhov ntawm no. Ces yog thaum uas nim no peb pom tau hais tias yog nws tsis mus saud es nws los qis tshaj li qhov hauv no lawm no ces nws muaj thim rov qab los, es cov qws pam ntsuab ntawd, qws pam liab ntawd nws kaw qis dua li cov ntsuab uas nws tuaj sab nram no tuaj lawm no ces peb sell ntawm qhov ntawd los xwb. Ces qhov ntawm no rau nram no li cas no ces qhov ntawm no mus rau nram no thaum qaus yeej muaj ntsis zoo tib yam nkaus li ntawd thiab xwb. Ces peb sib cog mus saib seb nws yuav mus rau saud los yog mus rau nrad. Ces qhov ntawd yog lub sij hawm xwb, yuav kom peb paub tau hais tias nws yuav ua li cas tiag tiag no ces yeej paub tsis tau li thiab. Tab sis peb tos seb thaum nws ua ntawd ne nws mus rau sab twg xwb no yog. Ces qhov uas nyuaj tshaj ntawm cov no no ces yog lub sij hawm uas thaum nws yuav muaj qhov buy los qhov sell ntawd ne peb pom nyob rau ntawd thiab ib qho peb pom pom xwb. Ces qhov thib ob yog qhov hais tias peb tos pom tau xwb no yog. Ces cov ntawm no no ces yog qhov nyuaj tshaj ces yuav tsum tau ua siab ntev tas los siab ntev dua thiab xwb. Yog peb tos tsis tau no ces kuj yog ib yam uas teeb meem thiab. Ces tam sim no peb twb pom tau hais tias nws los dhau qhov qis lawm no yog. Ces ua li hais ntawd peb yeej pom hais tias sib txuas ua ntu zus los mus thiab xwb no ces yog hais tias peb twb play play lawm no ces peb twb pom tau hais tias nws yuav los mus rau cheeb tsam ntawm no no yog. Los rau cheeb tsam ntawm no no ces yog muaj cov qws pam liab uas yeej cov ntsuab uas nce nram no tuaj mus no ces peb sell ntawm qhov ntawd rau nrad ces qhov ntawm no los li cas no ces qhov peb sell ntawm no rau nrad nws tus qauv yeej yuav muaj ntsis zoo tib yam nkaus thiab xwb. Ces peb yuav tau ua siab ntev tos tas los tos dua thiab. Ces thaum no nws nce tuaj lawm. Mas tseem peb paub hais tias yuav nce tuaj no los peb tsis txhob npais nrad tuaj, yuav tsum tos kom uas yog qhov li thaum peb plan ntawd lawm no mas thiaj li yog, ho yog peb xav peb cia li caum xwb no tsis tau na. Ces tam sim no peb pom tau hais tias tus liab no nws kaw qis dua li tus ntsuab uas qhov nws pib ntawm no lawm no ces peb sell qhov no rau nrad no na. Ces peb sell tau. Ces txhais tau hais tias sell, ces peb qhov SL yuav tsum nyob rau sab saum no. Ho peb qhov stop loss ces yog qhov uas ntawm no. Ces yog thaum peb pom tau hais tias peb qhov target los yog qhov peb yuav tau ntawd tau nyiaj ntau tshaj li qhov uas nim no stop loss ntawm no li ob npaug los ntau dua lawm no ces nws yog zoo fwv tsam ces peb sell mus lawm xwb no na. Ces tam sim no peb nyob rau hauv lawm no ces peb saib mus seb yuav zoo li cas. Ces peb yeej yuav tsum pom hais tias peb cov nyiaj ntawd nws yeej yuav poob ua ntej thaum peb yuav tau no na. Ces peb yuav tsum siab loj. Ces txoj kev sell thiab buy ces nws zoo li no xwb, nws yeej yog tib tug qauv tsuas yog tias nws ntxeev mus ntxeev los xwb. Ces thaum peb pom tsis zoo li no lawm no ces nws yeej tsis nyuaj pes tsawg thiab, ces kuj tiav los li no lawm xwb.